Guys, adobo time. Lagyan muna natin ng cooking oil, guys. Para hindi man siya dumikit. Bongga yung ano ko, guys. Ito na, guys. Adobo time. Brown down lang natin, guys. Ay. Ayan, guys. Kumagluto, guys. Tag na tasuka, guys. May lang, guys. Kapit na, guys. Luto na yun siya, guys. Paniot siya ni Intay. Olam-olam, Intay. Bye-bye.